uNkulunkulu ukuthi speak that thing, do not speak it. Hallelujah. Ngempilo yakho noma live lingakhuluma konke, bakhulume language yinye ngawe, mayibongo inkosi yasezulwini, bathi vele soshayekile, umhlaba ukushayile, but don't ever speak that wena angikakusho uNkulunkulu. Bazalwane, let us learn to speak nakulokushiwo uNkulunkulu. uNkulunkulu akakudalela ngathi utotibita ngehustler. You are never a hustler. Uthi uNkulunkulu, silver and gold, they are yours. You are the head and not the tail. You will get a silver and gold like dust. Where is hustling then? Bazalwane, let us not qualify ourselves. Asingadifaki, asingafithi khona. As long as you are a child of God, you are blessed going in, going out. You are never a hustler. Hallelujah. Ungumntwana kaNkulunkulu wena, ungulobusisekile. Lithi iBhayibheli uyawubolekisa tive, uyawubolekisa tive, but tive or tive titoboleka kuwe, but you will never borrow from them. Bazalwane, as long as angakusho uNkulunkulu ngawe, don't speak it. Hallelujah. Salungiselela abazalwane, sikhuluma abazalwane ngithi ngomnyaka wekubona uNkulunkulu. Kuthiwa ke.